Республикӑри тӑхӑр пӗлӳ ҫурчӗ чи лайӑх 500 шкул йышне кӗнӗ. Ялти вӗрентӳ учрежденийӗсем те хӑйсен рейтингне ӳстернӗ. 200 шкул йышӗнче 12 заведени. Вӑл шутра Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш, Тӑвай, Муркаш, Вӑрнарти пӗрремӗш тата иккӗмӗш, Елчӗк, Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа, Кӳкеҫ, Элӗк, Пӑрачкав, Комсомольскинчи иккӗмӗш шкулсем. Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ларӑвне уҫнӑ май ҫак вӗрентӳ учрежденийӗсен ертӳҫисене, вӗрентекенӗсене тав турӗ. Унта хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Ӗнер Раҫҫей Правительствинче регионсене укҫа-тенкӗ енчен пулӑшмалли майсене сӳтсе явнӑ. Чӑваш Ен кӑҫал 5 миллиард ытла бюджет кредичӗ илнӗ. Унпа коммерци кредичӗсене саплаштарнӑ. Хысна кивҫенӗ ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗш процентпа танлашать. Ҫапла майпа 336 миллион тенкӗ перекетлеме май килӗ. Министрсен Кабинечӗ районти хӑш-пӗр ЗАГСсене хуларисемпе пӗрлештерме йышӑнчӗ. Ку Канаш, Улатӑр тата Ҫӗмӗрле районӗсене пырса тивет. Ҫапла майпа пӗр миллион ытла бюджет укҫи перекетленӗ. Ларура ҫавӑн пекех республика экономикин малашлӑхне пӑхса тухрӗҫ. 2030-мӗш ҫулчченхи планра, паллах, мӗнпур кӑтартӑва шута илме ҫук. Кризис пулассине те пӗлеймен. Анчах вӑл экономикӑн тӗп ҫул-йӗрне палӑртма май парать. Промышленноҫ производстви ҫак тапхӑрта икӗ хут ҫурӑ ӳсмелле. Инвестицисем пӗр хут ҫурӑ ытларах пулмалла, шалу та икӗ хут хӑпарӗ. 30-мӗш ҫулччен вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ тата кӑштах ӳсмелле, вилекенсен йышӗ вара 15% чакмалла. Министерство тата ведомство ертӳҫисем ҫурт-йӗре тӗпрен юсамалли программа мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ. Кӑҫал тата тепӗр ҫул 425 нумай хваттерлӗ ҫурта юсамалла. Ҫакна валли 600 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ҫак самантра хӑш ҫуртсене юсанине кашниех пӗлме пултартӑр терӗ. Унсӑр пуҫне графике йӗркеленӗ чухне юсавшӑн вӑхӑтра тӳлекенсен шухӑшне шута илме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.